Fàilte air ais gu Fèis Rois agus na leasain an seo air an fhìdeag. An-diugh tha sinn a' dol a dhèanamh cuts air an fhìdeag, tha sinn a' dol a ionnsachadh mu dheidhinn na ornaments a bhios sinn a' cur air fuinn a bhios sinn ag ionnsachadh airson a dhèanamh nas fheàrr, dèanamh, cur blas nas fheàrr air na fuinn. An toiseach, mus dèan sinn sin, tha mi airson dol thairis air an dà sgèile a dh'ionnsaich sinn sa chiad leasan, D agus G. So, dìreach dèanamh cinnteach gu bheil sinn uile cleachdte agus toilichte gu leòr leis an fhuaim a tha sinn a' dèanamh. So, an toiseach, a' chiad sgèile againn ann an D. An sin agad D, tha mi cinnteach gu bheil sibh uile cleachdte ris is toilichte gu leòr leis, so mar sin gluaisidh sinn air adhart gu G, is leis sin tha sinn a' tòiseachadh air nòta G agus tha sinn a' dol rud beag nas àirde is tha sinn cuideachd a' cluich an C natural againn. So tòisichidh air G scale, air G, trì corragan. An sin agad G, tha mi an dòchas gu bheil sinn uile air an aon duilleag leis sin, is gu bheil sinn toilichte gu leòr leis. An ath rud a tha mi a' dol a dhèanamh, tha sinn dìreach airson fàs cleachdte ri bhith a' dol eadar an dà octave, tha mi a' dol a chluich D ìseal, is an uair sin D àrd, E ìseal, E àrd, F ìseal, F àrd, mar sin air adhart, agus dìreach suas gu A agus A àrd. So dìreach airson fàs cleachdte ri bhith a' dol eadar an dà octave. Sin dìreach exercise beag airson a bhith a' fàs cleachdte leis an fhuaim, is gu bheil, dèan cinnteach gu bheil a' pressure ceart gu leòr airson na notes sin fhaighinn. Is a' gluasad air adhart mar-thà gun an leasan an-diugh, tha sinn a' dol a dhèanamh cuts. 'S e tha ann an cut ach ornament a bhios a' cleachdadh, 's e ornament a th' ann a tha nas àirde na an nòta a tha thu a' cluich. So, rud a dh'fheumas tu dèanamh, bidh thu a' togail dheth, ma tha mi air G, bidh mi a' togail dheth an corrag an seo is ga chur sìos. Ach rud a dh'fheumas tu dèanamh, ga dhèanamh gu math luath. So, ma tha mi a' cluich G, dè tha tachairt, tha dà G a' dol a thighinn a-mach às. So, cluichidh mi dìreach eisimpleir. Agus aon drop eile. An sin agad an cut, bidh sinn a' cleachdadh cuts leis an treas corrag air gach nòta sìos, bho G, F, E agus D. Tha mise a' cleachdadh an corrag a seo son na notes sin. So, rud a nì sinn, cluichidh sinn sìos dhà no trì tursan bho G sìos. sin e gu math slaodach. So, sin a' dèanamh cinnteach, sin an làmh gu h-ìosal, bidh sinn ga dhèanamh leis an treas corrag. Airson A agus B, bidh sinn a' cleachdadh an corrag as àirde. Cleachdadh an corrag seo. So, air A, 's e a bhios againn ach Agus air B, bidh againn ach. Agus sin e, chan urrainn dhuinn sìon a dhèanamh air C, an sin an nòta as àirde, chan eil corrag eile againn suas an sin. So, nì mi dhà no trì air gach nòta sin. Sorry, just, I'll play that wee bit again. Sin e, a-nis tha sinn a' dol a chluich suas an sgèile bho D ìosal suas gu B, agus tha sinn a' dol a chluich trì cuts air gach nòta. Feuch is cùm an ruitheam is na bi ga phutadh ro luath. So tòisichidh air D. Is sin agad an sgèile le cuts. An rud a tha a' tachairt an sin, tha sinn a' cleachdadh an cut airson an àite a bhith a' cluich aon nòta, tha sinn a' cluich, ga dhèanamh ann an dà leth, is tha dà nòta a' tighinn a-mach. Bidh cuideachd, 's faodaidh tu cuts a chleachdadh nuair a tha thu a' tòiseachadh nòta, no a' dol gu nòta. So ma tha thu air D is a' dol gu E, feumaidh tu dà chorrag an sin a thogail, is sin a chur sìos. So a' cluich D gu E. E gu F. F gu G. G gu A. A gu B. Agus sin rud beag nas duilghe aig an ìre seo, ma tha faireachdainn cofhurtail, faodaidh tu a chur ann am fonn sam bith. Ach san leasan seo, tha sinn dìreach a' dol a choimhead air cuts agus le nòtaichean a tha gan cluich a-rithist. So, a' chiad eisimpleir a tha sinn a' dol a chleachdadh, tha sinn a' dol a toirt a' chiad phàirt de Mòrag à Dùn Bheagain a rinn sinn sa chiad leasan. Agus air sgàth 's gu bheil nòta no dhà a tha air a chluich a-rithist a tha car slaodach am fonn. So, Mòrag à Dùn Bheagain.